Чӑваш Ен Республика кунне паллӑ турӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулупа хаваслӑ уяв нумай пулчӗ ҫак кунсенче. Регионсен чикӗсӗр хутшӑнӑвӗ курава кӑҫал Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре йӗркеленӗ. 25-мӗш хут иртекен куравра 200 ытла экспонент. Пӗр лапамра тӗрлӗ ҫӗршыври тата регионти промышленноҫ, суту-илӳ, финанспа патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Курав ӗҫне хӑнасемпе пӗрле Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хакларӗ. Чӑваш Республикинчи 100 ытла организаци кунта хӑй ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарать. Вӗсем республика аталанӑвне туллин ҫутатаҫҫӗ. Строительствӑпа архитектура компанийӗсем, медицина, электротехникӑпа тӗрлӗ приборсем тӑвакан заводсен ҫӗнӗлӗхӗсем, транспорт тата хими, апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫ ҫитӗнӗвӗ куҫ умӗнчех. Чи пахи вара халӑх вырӑнти предприятисем калӑплакан продукцие кӑмӑллать. Вӗсем пирӗн мӗнле экологи енчен таса. Ҫавӑнпа та эпир юрататпӑр хамӑр чӑваш продукцине. Уяв ӗнтӗ вӑл пӗтӗм халӑхшӑн чаплӑ, пӗтӗм ҫамрӑксемшӗн чаплӑ, пӗтӗм халӑх килет, кунта савӑнаҫҫӗ пирӗн чӑвашшипеле. Чӑвашши пек илемлӗ халӑх ҫук ниҫта та. Курав пӗрлехи ҫыхӑнусем йӗркелемелли лапам. Пирӗн республикӑпа ӗҫлеме хатӗррине кунта ытти ҫӗршывран тата регионтан хӑнасем йышлӑ килни те палӑртать. Бизнеса аталанма Чӑваш Республикинче пӗтӗмпех пур. Ҫакна Раҫҫейри предпринимательсен пӗрлешӗвӗ пирӗн региона пысӑк хак пани те ҫирӗплетет. Анчах та малалла та аталанмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев.